Wel, croeso cynnes i chi i Gwasanaeth Ar-Lein Caersalem. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi bore yma. Bore yma, dyn ni'n mynd i fod yn cymryd swper yr Arglwydd gyda'n gilydd. Felly, os da chi eisiau ymuno gyda ni i wneud hynna, cofiwch estyn bara y gwin neu alternatif pwrpasol mwyn gwneud hynny. Fe na i ddechrau'r gwasanaeth trwy weddio. O Dad, ni'n diolch am y cyfle i dod o dy flaen di bore yma o'r newydd. Bod ni ar wasgar, ni'n diolch bod ni'n gallu addoli ti ble bynnag ydyn ni. Felly, ni'n cyflwyno'n hunain o'r newydd i ti. Ni'n dod o dy flaen di a chalonnau agored yn barod i glywed wrtho ti. Wnei di fendithio ni bore yma Arglwydd. Yn enw Iesu Grist. Amen. Chwiliais drwy'r byd, doedd dim yn bodlon ni, canmol iaith di'n trysorau'r byd. Mae'r
cwbl mor wag yn y cyffyrddais fi. Iachai fy mlwyfau dyfnion, rhoi gobaith a chan, rhoi nghalon ar dan, drwy'r gariad di. A does dim byd sy'n well na gwyt ti, na does dim byd sy'n well na gwyt ti, Arglwydd dim byd. Dim byd sy'n well na gwyt ti. Sgen i ddim ond ddangos fy ngwendid a methiannau i gyd, a weli yn glir, ond ti dal i mi'n ffrind. Achos dyw y mynyddoedd ydy dyw y dyffrynoedd, a does dim un man ar Gwasanaeth a gras mewn hadw yn saff. A does dim byd sy'n well na gwyt ti, na does dim byd sy'n well na gwyt ti, Arglwydd dim byd. Dim byd sy'n well na gwyt ti. A does dim byd sy'n well na gwyt ti, na does dim byd sy'n well na gwyt ti, Arglwydd dim byd. Dim byd sy'n well na gwyt ti. Ti'n troi ngalar yn dawsio, ti'n rhoi mawl yn lle lludw, ti'n rhoi cwilydd yn obaith, dim ond ti sy'n gallu gwneud. Ti'n troi ngalar yn dawsio, ti'n rhoi mawl yn lle lludw, ti'n rhoi cwilydd yn obaith, dim ond ti sy'n gallu gwneud. Ti'n rhoi beddau yn erfi, ti'n rhoi esgyrn yn fyddin, ti'n rhoi moroedd yn brifur, dim ond ti sy'n gallu gwneud. Ti'n rhoi beddau yn erfi, ti'n rhoi esgyrn yn fyddin, ti'n rhoi moroedd yn brifur, dim ond ti sy'n gallu gwneud. Dim ond ti sy'n gallu gwneud. A does dim byd sy'n well na gwyt ti, na does dim byd sy'n well na gwyt ti, Arglwydd dim byd. Dim byd sy'n well na gwyt ti. A does dim byd sy'n well na gwyt ti, na does dim byd sy'n well na gwyt ti, Arglwydd dim byd. Dim byd sy'n well na gwyt ti. Ti'n troi beddau yn erfi, ti'n troi esgyrn yn fyddin, ti'n troi moroedd yn brifur, dim ond ti sy'n gallu
gilydd. Ti'n troi moroedd yn brifur, dim ond ti sy'n gallu gwneud. Dim ond ti sy'n gallu gwneud. Dim ond ti sy'n gallu gwneud. Dwi eisiau darllen i chi bore yma o Efengyl Ioan, pennod 6 a dechrau yn adnod 29. Atebodd Iesu, dyma beth mae Duw am i chi i wneud. Credu yno fi, yr un mae wedi anfon. Felly dyma nhw'n gofyn iddo. Felly gwna wyrth fydd yn arwydd clir i ni o pwy wyt ti. Byddwn ni'n credu yno ti wedyn. Beth wneud i? Cafodd ein hynafiaid y manna i'w fwyta yn yr anialwch. Mae'n dweud yn yr ysgrifau sanctaidd, rhoddodd fara o'r nefoedd iddyn nhw i'w fwyta. Atebodd Iesu, credwch i fi, wnaeth Moses ddim rhoi bara o'r nefoedd i chi, ond mae fy nhad yn rhoi bara o'r nefoedd i chi nawr, y bara go iawn. Bara Duw ydy'r un sy'n dod i lawr o'r nefoedd ac yn rhoi bywyd i'r byd. Syr, medden nhw, rho'r bara hwnnw i ni o hyn ymlaen. Yna dyma Iesu'n datgan. Fi ydy'r bara sy'n rhoi bywyd. Fydd pwy bynnag ddaw ata i ddim yn llwgu, a fydd pwy bynnag sy'n credu yno fi ddim yn sychedu. Ond fel dwi wedi dweud, eich bod chi wedi gweld, dych chi ddim yn credu. Bydd pawb mae'r tad yn ei roi i mi yn dod ata i, a fydda i byth yn gyrru ffwrdd unrhyw un sy'n dod ata i. Dwi ddim wedi dod i lawr o'r nefoedd i wneud beth dwi fy hun eisiau, ond i wneud beth mae'r hwn anfonodd fi eisiau. A dyma beth mae'r hwn anfonodd fi yn ei ofyn. Na fydda i'n colli neb o'r rhai mae wedi rhoi i mi, ond yn dod â nhw yn ôl yn fyw ar y dydd olaf. Fe fyddwn ni'n gwneud y casgliad nawr, a dim ond i'ch atgoffa chi eto y byddwn ni yn cymryd swper yr Arglwydd gyda'n gilydd nes ymlaen yn y gwasanaeth. Felly mae amser gyda chi estyn bara y gwyn os ydych chi eisiau ymuno gyda ni i wneud hynna. Un peth nad ydyn ni'n gallu gwneud yn ystod y lockdown yw gwneud casgliad. Ond os ydych chi'n dymuno cyfrannu tuag at ein gwaith fel eglwys, i'n cynorthwyo i barhau, i rannu a dangos cariad Crist yng Nghaernarfon a thu hwnt, yna mae modd i chi wneud hynny drwy neges destun heddiw. Eich cwmni sy'n fwyaf pwysig i ni, ac mae'r newyddion da am Iesu am ddim i bawb, felly peidiwch teimlo fod rhaid i chi rhoi unrhyw beth. Ond i chi sydd eisiau rhoi, dyma un ffordd o wneud hynny yn ystod y cyfnod yma. I gyfrannu punt, textiwch Si Salem i 7221. I gyfrannu 5 punt, textiwch Si Salem i 70970. I gyfrannu 10 punt, textiwch Si Salem i 71191. Codir tal neges destun ar eich cyfradd rhwydwaith safonol. Diolch am eich heilioni. Dyma'r drydydd mewn cyfres ar ffydd gobaith cariad, a bore yma, da ni'n mynd i fod yn edrych ar gobaith. Wel, dwi'n yn gwybod sut ydych chi wedi ymdopi gyda'r lockdown. Fy hun, dwi wedi mynd mewn i ryw fath o survival mode. Dwi'n gobeithio byddwn ni'n dod allan cyn bo hir, falle by'n cymryd sawl mis. Ond mae'r gobaith am fod gyda teulu a ffrindiau, gyda'r eglwys eto wedi cadw fi i fynd. Ond pan fi'n teimlo'n ansicr yw'r adegau pan dwi'n clywed fod pethau ddim yn mynd i fod yn dod nôl i normal cweit mor fuan, pan dos na ddim amserlen, bod social distancing yn mynd i ddim mlaen am amser hir, a dyna pryd dwi wedi teimlo'n fwyaf ansicr, achos dwi ddim yn gwybod beth sydd o'n blaenau ni. A mae beth ni'n credu fydd yn digwydd yn dyfodol, be dyn ni'n gobeithio ynddo yn effeithio sut dyn ni yn byw yn y presennol. Mae'r pethau ni'n gobeithio amdano yn effeithio sut dyn ni'n byw heddiw. Falle bod chi'n gobeithio am fywyd cyffyrddus, cael lot o arian, a bod chi yn y presennol yn gweithio'n galed fel bod chi'n gallu gwireddu'r freuddwyd yna.
Wel, dwi eisiau siarad â chi yn fyr iawn bore yma am y gobaith Cristnogol a sut mae'r gobaith Cristnogol yn effeithio sut dyn ni'n byw nawr. Dwi am ddarllen rhai adnodau o lythyr cynta Pedr, adnodau 3-5. Clod i dduw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Mae wedi bod mor drigarog ato ni. Mae'n ddechrau cwbl newydd. Dyn ni wedi cael ein geni unwaith eto. Ac am ei fod wedi codi Iesu Grist yn ôl yn fyw, dyn ni'n edrych ymlaen yn hyderus i'r dyfodol. Mae gan dduw etifeddiaeth i'w rhannu gyda'i blant, un fydd byth yn darfod, nac yn difetha, nac yn diflannu. Mae'n ei chadw ar eich cyfer chi yn y nefoedd. Bydd y Duw nerthol yn eich amddiffyn chi, nes byddwch chi'n cael eich achub yn derfynol, am eich bod yn credu ynddo. Felly, at bwy oedd Pedr yn sgwennu'r geiriau yma? Oedd yn sgwennu at Gristnogion oedd yn byw ar draws ardal eang iawn. Pobl oedd wedi cael ei gwahanu a yn aml iawn, mae'n siŵr o'n nhw'n Gristnogion oedd yn byw mewn cyd-destun falle o'n nhw'n bell wrth Gristnogion eraill. A falle bod nhw'n cael ei erlyd achos beth oedden nhw'n ei credu. Ond mae Pedr yn dweud wrth y Cristnogion yma, gallwch chi edrych ymlaen yn hyderus i'r dyfodol. Pam? Wel, achos fod Duw wedi codi Iesu Grist yn ôl yn fyw. Roedd Iesu wedi cael ei groesoelio, oedd wedi marw, ac wedyn wedi atgyfodi a dod nôl yn fyw. Ond beth sydd gan hyn i wneud gyda ni? Wel, mae Duw yn dweud mae y bywyd newydd yma trwy Iesu Grist yw'r etifeddiaeth mae e'n rhannu gyda ni. Dyma'r cynllun sydd gyda fe ar ein cyfer ni. A achos bod Iesu wedi dod nôl yn fyw, mae hynna di newid popeth i ni. Mae'n cynnig bywyd newydd, mae'n gwahodd ni gyd i roi ein gobaith yn Iesu Grist. A dyw'r cynnig yma, y gwahoddiad hael yma, dyw ddim jyst i rai bobl, does na ddim eithriadau. Mae cariad Duw yn rhy fawr i gael exceptions. Does dim byd yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth gariad Duw. Mae yna wahoddiad i bawb i gredu ynddo fe. Felly oedd Pedr yn un o'r bobl cyntaf oedd wedi gweld Iesu ar ôl iddo fe atgyfodi. Felly fan hyn mae e'n gwybod be mae o'n siarad amdano. Oedd e'n nabod Iesu. Nath Iesu hyd yn oed wneud pryd o fwyd i Pedr ar ôl iddo fe atgyfodi. Felly mae Pedr yn gwybod bod atgyfodiad Iesu Grist wedi newid hanes y byd. Mae wedi newid popeth. Mae'n rhoi bywyd newydd i bawb sy'n credu, nawr ac i'r dyfodol. Bywyd sy'n cario ymlaen tu hwnt i farwolaeth. Ie, bywyd newydd tu hwnt i farwolaeth hyd yn oed. Ond be mae hynna'n actually'n golygu? Wel, dychmygwch tad a merch fach mewn car. Maen nhw'n gyrru ar hyd lôn brysur a mae yna wenynnen yn y car. A mae'r ferch fach yn sgrechian achos mae'n gwybod gallai'r wenynnen yma i ffigo hi. A mae'r tad ddim yn gwybod beth i wneud, mae'n rhithro, yn goffi gyrru'n gyflym. Mae'r wenynnen yma o gwmpas y car ac falle mynd i bigo y ferch fach. A be mae e'n wneud yw gafel yn y wenynnen. A mae'r wenynnen yn pigo'r tad. Ond yna mae e'n gadael y wenynnen i fynd. A mae'r wenynnen yn dechrau hedfan o gwmpas eto. Ond mae'r ferch fach, mae hi'n eto yn dechrau sgrechian a dechrau meddwl, mae'r wenynnen yma yn mynd i ymhigo i. Ond mae'r tad yn troi ati a gweud, na, dyw'r wenynnen ddim mynd i dybigo di. Mae wedi ymhigo i, fe fydd hi'n marw yn y man. A dyna beth mae'r neges atgyfodiad Iesu yn rhoi i ni. Bod marwolaeth dal i ddigwydd, mae Iesu wedi curo marwolaeth. Mae wedi cymryd sting marwolaeth drosto ni. Felly, bod marwolaeth dal o'n cwmpas ni, i bobl sy'n credu yn Iesu, does na ddim bygythiad yn hynna rhagor. Mae yna fywyd newydd sy'n i ni nawr ac tu hwnt i farwolaeth. Chi'n gweld fe ddechreuodd marwolaeth Iesu a'i atgyfodiadau cyfnod newydd yn hanes y byd. A mae'r grym gododd Iesu o'r bedd yn rym sy'n rhoi bywyd newydd i ni. Yn y newid ni, yn newid eglwysi a hyd yn oed yn newid yn cymdeithas ni. Mae atgyfodiad Iesu, y bywyd newydd,
yn addewid bod Duw yn y busnes o wneud y byd cyfan yn newydd. Yn fyd na Duw pechod yn gallu i lygru rhagor. A does dim byd y tu hwnt i gynllun Duw i achub ag adfer y byd yma. Felly mae ganddon ni obaith byw, y gallwn ni roi yn ffydd ynddo. Nid rhyw athroniaeth yw hwn, nid rhyw chwedle, ond Duw yn ymyrryd yn hanes ym mherson Iesu Grist. Yn ymyrryd mewn byd oedd yn disgyn yn ddarnau. Ond y gwirionedd yw, ni'n byw mewn byd sy'n dal i ddisgyn yn ddarnau. Ni'n gweld anobaith o'n cwmpas ni'n bob man. A ni'n gweld pobl heb fwyd, ni'n gweld trais, ni'n gweld yr amgylchedd yn mynd o ddrwg i waith, ni'n gweld y pegynu erchyll ma mewn cymdeithas, ni'n gweld anghyfiawnder, ni'n gweld hiliaeth. A ni'n gallu gweld yn y gorffennol mae'r eglwys wedi gwneud daioni, ond mae hefyd mae'r eglwys yn aml iawn wedi cyfrannu at y broblem hefyd ac wedi methu. A weithiau dwi'n meddwl, dyn ni'n gallu meddwl fel Cristnogion am bywyd a'r bywyd Cristnogol fel dwi'n meddwl am y lockdown. Wel, os rawn ni'n pen lawr, mae dyddiau gwell i ddod, mae'n gwobr ni yn y nefoedd. Bewydd a wedyn fe gewn ni amser dan y nefoedd. Wel, dwi ddim yn meddwl taw dyna beth yw cynllun Duw ar yn cyfer ni ac ar gyfer y byd yma. Achos mae'r bywyd newydd yma, mae Pedr yn sôn amdano, yn dechrau nawr yn y presennol, yn y byd yma. Mae Pedr yn dweud mae'n ddechrau cwbl newydd. Dyn ni wedi cael ein geni unwaith eto, meddai Pedr. Felly, dim bwriad Duw yn bod ni'n aros yn dawel, ond yn gwisgo amdana ni arwyddion y deyrnas newydd sydd ar y ffordd, a'i dangos nhw i'r byd o'n gwmpas ni, a'i hymarfer nhw mwyn trawsffurfio ein hunain a trawsffurfio'r byd o'n gwmpas ni. Y gwirionedd yw bod Iesu yn frenin sy'n teyrnasu nawr, a da ni'n byw dan ei darnasiad e. Ond mae Iesu hefyd yn frenin sy'n cerdded gyda ni, trwy yn poeni a trwy poenau'r byd. A oherwydd yn gobeith ni yn Iesu, dyn ni'n gallu cael heddwch mewn sefyllfaoedd ofnadwy o anodd. Oherwydd gobaith Iesu, mae maddeiant yn gallu torri trwy'r casineb hyllaf. A oherwydd gobaith yn Iesu, i ni'n gwybod fod cyfiawnder yn ennill y dydd yn y pen draw, a bod yn hymdrechio ni yn jyst yn gysgod o hynny. Ond dyn ni ddim yn gallu gwneud hyn ar yn pen yn hunain. Dyn ni'n gallu dod â gobaith Duw i'r byd, ond mae'n waith anodd iawn os dyn ni'n gwneud o ar yn pen yn hunain, a fyddwn ni'n methu. A mae lot o pobl yn yr amser yma yn ystod y lockdown wedi trio torri gwallt eu hunain. Felly bod chi wedi trio torri gwallt eich hun neu wedi gwneud aelod o'r teulu, nes i dorri gwallt Rhys, oedd rhywbeth eitha therapeutic amdano fe, dweud y gwir. Ond mae rhai pobl wedi cael tipyn o disasters. Mae hyd yn oed y bobl sydd wedi gwneud job dda ohoni, dyn ni nawr yn gwerthfawrogi help proffesiynol. A yn y nerth yn hunain, wrth ddibynnu ar yn gallu yn hunain, byddwn ni'n methu. Ond, os dyn ni'n dibynnu ar nerth Duw, dyn ni'n gallu gwneud pethau rhyfeddol yn ei enw fe ac yn ei nerth e. Felly gaich anwch chi yr wythnos yma i wneud rhywbeth ymarferol neu i siarad gair o fendith dros rhywun a'i annog nhw trwy rannu gobaith y newyddion da am Iesu. Ydyn ni'n gallu rhannu gobaith gyda ffrind sydd felly'n teimlo'n anobeithiol? Ydyn ni'n gallu gwneud rhywbeth i fendithio rhywun sydd ddim yn gweld lot o arwyddion gobaith yn y byd yma da ni'n byw ynddo? Dyn ni'n gallu edrych ar Iesu, a nath e fyw a chyflawni gobaith teyrnas Duw mewn byd hollol mesu, mewn byd tywyll. Dath e a gobaith tragwyddol. Dath e urddas a chariad i bawb oedd e'n cwrdd ag e. O'r casglwyr trethu, i'r Piteiniaid, i'r lladron, y bobl oedd am ei ladd e hyd yn oed, a'r bobl oedd yn ei garu fe. A mae'r gwahoddiad yna bore yma wrth i ni fynd i gymryd y cymen gyda'n gilydd, i ni rannu yn y gobaith yma.
heddi a rhannu y gobaith yma gyda'n gilydd. Amen. Dragwyddodau, yr un sy'n creu pob dim, holl alluog. Drwy dy ysbryd sanctaidd, cenhedlaeth Grist y mab, Iesu'n gwaredwr. Crediw na fy niw dad sanctaidd, crediw na fy niw y mab, crediw na fy niw yr ysbryd, fy niw sy'n druani, crediw na fy yr atgyfodiad, fe godaf gyda gef, fy nghyffesu yw harddenw Iesu. Crediw na fy niw dad sanctaidd, crediw na fy niw y mab, crediw na fy niw yr ysbryd, fy niw sy'n druani, crediw na fy yr atgyfodiad.
fe godaf gyda gef, fy nghyffes i yw harddenw Iesu. Credu wnaf mewn byw'n dragwyddol, credu wnaf yng ngwrifdod mair, credu wnaf mewn byw'n dragwyddol, credu wnaf yng ngwrifdod mair, credu wnaf yn y saith mewn gymundo, dag yn dy eglwys fan, credu wnaf yn yr atgyfodiad, a Iesu'n dod mewn bri, fy nghyffes i yw harddenw Iesu. Credu wnaf yn niwdad santau, credu wnaf yn niw y mab, credu wnaf yn niw yr ysbryd, fy niw sy'n dri yn un, credu wnaf yn yr atgyfodiad, fe godaf gyda gem, fy nghyffes i yw harddenw Iesu, fy nghyffes i yw harddenw Wel, helo ffrindiau. Croeso aton ni heddiw ar gyfer Swper yr Arglwydd. Mae'r lockdown wedi'n taflu ni gyd mewn i amgylchiadau reit wahanol i'r arfer. A mae wedi'n gorfodi ni fel eglwys i feddwl yn greadigol ynglyn â sut da ni'n neud pethau. Mae yna lot o bobl wedi bod yn stryglo i weithio adre gyda plant o'i cwmpas nhw. Ond rhywsut mae rhywbeth real iawn am ffeindio Iesu yn bywyd cyffredin bler bob dydd. A nunlle mae hwnna'n dod yn fwy amlwg na pan da ni yn dathlu Swper yr Arglwydd. Bod Swper yr Arglwydd yn rhywbeth arbennig iawn, neilltuol iawn, bron bod hynna wedyn yn cadw fe i ffwrdd o reality bywyd bob dydd. Na ni, dos di, a tyd nôl mewn munud, cariad. Ond mae yna rhywbeth hyfryd hefyd am ddod ar neilltuol ar arbennig mewn i ganol blerwch yn bywyd bob dydd. Felly heddiw i ni fel teulu yn dathlu Swper yr Arglwydd yma amser cinio. Mae'n siŵr fydd y plant yn neud rhywfaint o sŵn a llanast o'n cwmpas ni. Ond eto, mae hwnna mewn ffordd yn atgoffa ni ynglyn â rhan o'r newyddion da Cristnogol, sef fod Duw yn dewis cam i mewn i flerwch yn bywyd bob dydd ni. Fod Duw yn sanctaidd ac yn arbennig, oherwydd bod e'n caru ni, mae e'n dewis cam i mewn i'n bywydau bob dydd ni, sy'n aml yn doredig, sydd aml yn fler. Felly gobeithio newch chi gael bendith o ddathlu Swper yr Arglwydd gyda ni heddiw, a gobeithio newch chi faddau ni am bod e'n fwy bler na'r arfer, ond gobeithio wneith y ffordd newydd wahanol yma o ddathlu Swper yr Arglwydd ddal yng ngwir ystyr y sacrament, sef atgoffa ni ynglyn â be mae Iesu wedi gwneud a cyflawni drosta ni. Mae'r Swper yr Arglwydd cyntaf yn digwydd ar y noson cyn Iesu farw ar y groes. Ac ni'n cael hanes Swper yr Arglwydd yn Efengyl Marc, a ni'n mynd i ddarllen yr hanes gyda'n gilydd o Beibl.net mewn lliw fan hyn. So ti'n gweld yr Iesu ar disgyblion fan hyn, Cadog? Yeah. Tra roedd nhw'n bwyta, dyma Iesu'n cymryd torth. Ac yna, ar ôl adrodd y weddi o ddiolch a'i thorri a'i rhannu i'w ddisgyblion, dywedodd, cymerwch y bara hwn, meddai, dyma fy nghorff. Yna cododd y cwpan, adrodd y weddi o ddiolch eto, a'i basio iddyn nhw, a dyma nhw i gyd yn yfed ohono. Dyma fy ngwaed i, meddai, sy'n selio ymrwymiad Duw i'w bobl. Mae'n cael ei dywallt ar ran llawer o bobl. Credwch i fi,
Fyddai ddim yn yfed gwyn eto, nes daw'r diwrnod hwnnw pan fyddai'n yfed o'r newydd pan fydd Duw yn teyrnasu. Nawr, Cadog, wyt ti yn gwybod be mae hwn yn arwydd ohono, y bara? Y dad? Ie. So, cwsti bala. Oce. Ac dwi'n di talu fo. Oce, na ti. Oce. A ti'n gwybod be mae Iesu'n dweud yn yr hanes? Bod y bara yn atgoffa ni y corff Iesu pan nath Iesu marw ar y groes, ie? A wedyn, da ni'n cael y gwyn. A ti'n gwybod be mae'r gwyn yn atgoffa ni ohono fe? Gwaed, ie. A mae'r gwyn yn arwydd o gwaed Iesu. A mae pobl sy'n caru Iesu ar draws y byd i gyd yn gwneud hyn mwyn cofio bod Iesu wedi marw. A mae Iesu wedi marw drosto ni. Menna, ti eisiau gweddio cyn bod ni'n cymryd y bara ar gwyn? Iawn. Diolch. O Arglwydd, ni'n diolch bod ni'n gallu dod o dy flaen di fel teulu. Ni'n cofio dy farwolaeth di ar y groes. Marwolaeth nath ddod am addeiant i ni, nath ddod ar hyfyd i ni. Lle ni'n diolch i ti Arglwydd am dy aberth. Neu di fyndithio dy blant nawr wrth i ni gymryd y bara a'r gwyn. I ni gofio amdano ti ac am y gobaith sydd ganddo ni yn Iesu Grist. Diolch Iesu. Amen. Nawr mae yn ymddangos yn rhyfedd bod ni ddim yn y capel yn cymryd swper yr arglwydd gyda'n gilydd. Ond eto mae Iesu yn dweud wrth i bobl sydd yn credu ynddo fe, i ddisgyblion i ddathlu swper yr arglwydd, pob tro maen nhw'n cyfarfod i gilydd i gofio am ei aberth drosta ni. Ac wrth gwrs, yn y foment yma, da ni'n ffeindio yn hunan ynddi, mae'n cyfarfod ni'n digwydd fel hyn, dros y we, dros Zoom, ar Facebook ac yn y blaen. Ac felly, da ni ddim yn trio bod yn amharchus, ond yn hytrach, da ni yn trio bod yn ffyddlon, bod ni'n parhau i gofio am aberth yr arglwydd drosta ni. Felly, os ydych chi yn credu yn Iesu Grist fel eich arglwydd a'ch gwaredwr, a bod chi yn gweld eich pechodau, yn gweld eich beiau, ac yn sylwi mai gwaith Iesu ar y groes sydd yn neud chi'n iawn efo Duw, yna mae croeso i chi ymuno mewn yng nghanol y blerwch yma bore yma a cymryd swper yr arglwydd gyda ni. Felly ni'n cymryd y bara fel arwydd o gorff yr arglwydd Iesu. Ac wedyn, i ni yn cymryd y gwyn sy'n arwydd o waed yr arglwydd Iesu, gafodd ei dywallt drosto ni. Felly, dyna ni gyfeillion. Gobeithio eich bod chi wedi cael bendith o weld y Duw anghyffredin yn camu mewn i'n cyffredin ni heddiw. Sgyn ti rhywbeth i ddweud cyn i ni orffen, Cadog? Ti eisiau dweud diolch i Iesu am rhywbeth? Diolch. So, ar ôl i Iesu farw ar y groes, be nath ddigwydd i Iesu wedyn? Do, nath Iesu ddod nôl yn fyw. Felly, diolch am ymuno gyda ni bore yma, ffrindiau. I ni'n dymuno bendith arnoch chi. A gobeithio fod y weithred syml yma o ddathlu swper yr arglwydd yn atgoffa chi fod y Duw anghyffredin yn camu mewn i'n bywydau cyffredin ni. Achos mae gyda ni Dduw sydd yn caru ni, mae gyda ni Dduw sy'n gweld yn bywydau toredig, yn gweld yn pechodau, ond dal yn dewis, yn caru ni, a dal wedi mynd ar y groes i farw dros yn pechodau ni. Pob bendith i chi.